Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov thov txais nej txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv rau hmo no. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau hnub no xwb. Hnub no phooj ywg sawv daws ncaj rau hnub Tuesday lawm lub 11 hli ntuj tim 12 xyoo 2024. Kuv yog Thej Pov Vaj, thov tos txais koj los koom nrog rau kuv rau hmo no. Hmo no kuv coj peb los saib cov xov xwm ua ke nyob rau lub ntiaj teb no, Top World News Part 1. Yog koj tseem tsis tau subscribe rau kuv channel no, pab subscribe na. Saib mus ib pliag koj ho nyiam kuv cov xov xwm no, pab subscribe rau kuv channel no. Nco ntsoov tig los mloog kuv tham xov xwm, tham yuav yooj yim, mloog yuav yooj yim, to taub zoo thiab tsis tas li ntawd, tsis tau nyuaj siab txog ib yam dab tsi. Tib pliag no kuv los ntsib nej sawv daws ces kuv muab cov xov xwm hmo no uas kuv npaj tau coj los tham pub rau peb sawv daws, peb tau los mus saib thiab mloog ua ke rau hmo no. TCMC Clinic, Doctor Tshuas Neeb Thoj, qhov chaw nkaug koob cuam thiab muab tshuaj Suav. Nws yog Hmoob thawj tus doctor uas kawm tiav sab teb chaws Suav los thiab kawm txuj ci hauv thim thiab tais tshis hauv Taiwan los. Nws twb kho mob tau 20 lub xyoo no lawm, xws li mob taub hau, mob duav, mob tes taw, mob ib ce, nyuaj siab pw tsis tsaug zog, ceeb ntshai, ntshav siab ntshav qab zib, mob taw vwm, tes taw tsis muaj zog, poj niam thiab txiv neej teeb meem thiab ntau yam mob. Nej muaj peev xwm mus ntsib Doctor Tshuas Neeb ntawm tus xov tooj 763 28630. Nws nyob deb li 40 feeb ntawm lub nroog Saint Paul xwb. Ces kuv pib xov xwm number 1 hnub no nyob rau sab teb chaws Suav lawv los mus sau lawv cov nyob hoom. Hnub no pom tau tias ntau lub nyob hoom, cov nyob hoom uas tseem tseem ceeb, cov nyob hoom tua rog no yog nkaus Amelikas cov. Yes, lub ntawm no lub J-35E zoo tsis txawv lub F-35 hlo li phooj ywg sawv daws. Ok, ces yog li no lawm hnub no nyob rau sab teb chaws Suav lawv kuj tau los mus sau ob peb yam cov nyob hoom uas tseem ceeb nyob rau sab teb chaws Suav, tsis hais cov nyob hoom tua rog los mus rau cov nyob hoom uas helicopter thiab tsis tas ntawd xwb cov nyob hoom uas doi xam. Lub COMAC ntawm no yog ib lub uas tam sim no lub 4929 teb chaws Suav tab tom npaj coj los mus muag rau lawv cov customer nyob rau hauv lub ntiaj teb no nyob rau hauv Zhuhai Air Show nyob rau sab teb chaws Suav. Lawv hais tias tam sim no kuj muaj cov customer uas lawv pib los mus order lub nyob hoom los yog yuav lub 4929 no lawm no na. Ces tsis tas li no xwb kuj yog muaj ntau tsav yam uas tshwm sim nyob rau sab teb chaws Suav rau lub caij tam sim no uas lawv no los mus npaj los mus saib lawv cov nyob hoom. Lub nej pom nyob rau no lub J-20. Lub J-20 no los kuj zoo tsis tshua txawv Amelikas lub cov F-22 thiab no ces yog muab tig mus saib mus saib los. Qhov no ces xyov yuav hais zaj twg tab sis txawm li cas los xij tam sim no Suav tau los mus show rau hauv lub ntiaj teb no hais tias Suav kuj los mus caum cuag cov technology nyob rau sab teb chaws Amelikas. Dhau li no kuv coj peb mus tham cov xov xwm tseem ceeb tom ntej no nyob rau sab teb chaws Suav lawm no ces peb los tham ib tsab xov xwm nyob rau sab teb chaws Suav no. Xov xwm tshaj tawm tuaj hnub no tias muaj ib tug txiv neej nyob ze rau ntawm lub nroog uas lawv los mus show nyob hoom nyob rau hnub no los yog nag hmo yav tsaus ntuj, hais tias nws chim siab heev rau nws tus poj niam rau qhov nkawd muaj txoj kev sib nrauj ces nws tsis txaus siab, chim siab heev, nws tsav nws lub tsheb txhob txwm coj los mus nrau tib neeg tuag 35 leej nkaus. Ok, thaum chim siab tuaj tsav tsheb los mus nrau tuag 35 leej nyob rau ntawm Zhuhai lub nroog ntawd. Tam sim no cov tub ceev xwm hais tias tus txiv neej Suav no nws muaj 62 xyoos, nws tsis tuag nws raug mob, lawv tab tom coj nws mus kho nyob rau hauv tsev kho mob hauv lub nroog Zhuhai rau lub caij tam sim no nyob rau sab teb chaws Suav. Cov tib neeg tuag 35 leej tab sis kuj muaj cov uas raug mob coob kawg li thiab. No ces qhov no kuj yog ib yam uas qhia tau hais tias txoj kev thaum uas yus chim siab rau yus tus poj niam thiab yus txoj kev ua niam txiv lawm nws ua tau ntau tsav yam. Qhov no nyob rau sab teb chaws Suav rau tag kis no, kuv coj los tshaj rau nej rau hmo no. Ntawm no, tsab xov xwm tom ntej no ces kuv coj peb mus rau hauv UN phooj ywg sawv daws. Tam sim no UN tau tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Israel tau ua txhaum cai. Yog vim li cas? Vim rau qhov hais tias teb chaws Israel no tau muaj ib tsab cai yav tas los lawm nyob rau hauv UN los mus nres rog ceasefire nrog rau sab teb chaws Syria. Tab sis tam sim no nyob rau ntawm cov tub rog UN no lawv hais tias tam sim no lawv pom hais tias teb chaws Israel no xa cov tub rog nkag mus rau hauv sab teb chaws Syria, uas yog ib qho uas lawv ntseeg tau tias yog ib qho severe violation los yog txhaum cai loj nyob rau hauv sab teb chaws Israel txoj kev uas los mus nres rog nyob rau zaum no na. Ces qhov no kuj yog ib qho qhia pub rau nej sawv daws paub li no. Ces xov xwm tshaj tawm tuaj ntxiv hais tias tam sim no nyob rau hauv UN lawv hu ua Disengagement Observer Force, cov tub rog UN uas los mus ntsuam xyuas hais txog txoj kev cog lus nyob rau ntawm laj vam teb chaws Syria thiab teb chaws Israel no txij xyoo 1974 los lawm. Tam sim no pom tau hais tias nyob rau hauv teb chaws Israel no lawv pib nkag mus ua rog nyob rau hauv teb chaws Syria rau lub caij no. Tham txog rau hauv UN lawm ces kuv coj peb los mus tham ib tsab xov xwm uas tseem ceeb kiag li tus director nyob rau hauv UN uas lawv yog pab pawg los mus tswj cov nuclear nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntawm International Atomic Energy Agency, IAEA, tus Director General Rafael Grossi hnub no tau tshaj tawm tuaj hais tias nws tab tom mus rau sab teb chaws Iran. Nws hais ib lo lus tseem ceeb no tias help us, kom teb chaws Iran pab lawv nyob rau hauv UN, pab ua dab tsi? Qhib txoj kev, qhib lub siab dawb paug rau cov uas investigator los yog lawv cov uas mus saib xyuas ntawm cov nuclear no, kom lawv mus ua tau lawv txoj hauj lwm thiab Iran no yuav tsum tau los mus qheb clear qhov meej thiab tseeb. Vim rau qhov yav tas los lawm no nyob rau hauv UN IAEA no lawv pom tau hais tias teb chaws Iran no twb los mus tsim tau lawv cov uranium los yog cov poov los mus ua nuclear nce txog li ntawm 60 percent ze ntawm qhov uas yuav los mus ua tau lub hoob pob nuclear. Raws li IAEA cov board governor tau tshaj tawm tuaj. Yog li no lawm tam sim no Donald Trump no los mus ua nom nyob rau sab teb chaws Amelikas. Yog li no nyob rau hauv UN lawv kuj pom tau tias qhov no yog ib zaug kawg nkaus uas nyob rau hauv UN agency ntawm lub koom haum pab pawg tuav IAEA no yuav mus rau sab teb chaws Iran los mus nrhiav txoj kev los mus tshawb fawb kom pom meej tseeb hais tias qhov ntawm no nyob rau qhov twg. Yog hais tias dhau ntawm qhov teb chaws Iran tsis muaj txoj kev koom tes lawm, txhawj hais tias tom ntej no yuav muaj teeb meem rau sab teb chaws Iran, vim rau qhov teb chaws Amelikas no tam sim no nyob rau hauv qab ntawm Donald Trump tau thau tawm tsab cai uas los mus tswj ntawm cov nuclear xyoo 2015, yog nej nco rau lub caij thaum ntawd uas tau ua tawm nyob rau hauv Barack Obama, tab sis xyoo 2018 nws tau rho tawm, ces xyoo 2019 ces lawv pom hais tias nyob rau sab teb chaws Iran no rov qab los increase lawv cov activity, rov qab los mus tsim thiab los mus ua lawv cov uranium uas tam sim no nce txog li ntawm 60 percent uas lawv ntseeg tau tias ntawm 60 mas tseem ua tsis tau hoob pob nuclear, tab sis thaum twg nce los ze li ntawm 90 percent, qhov no yog ib qho require, yuav tsum tau yog 90 percent thiaj los mus ua tau cov hoob pob nuclear. Ces yog hais tias raws li qhov tseeb xwb ces nyob rau 60 percent, tab sis raws li qhov uas teb chaws Iran no tsis kam qheb tuaj los mus rau hauv IAEA lawv cov kev tshawb fawb, qhov no ne nyob rau qhov twg lawm? Qhia pub rau nej sawv daws paub tias tsab cai rov qab mus rau xyoo 2015 hauv qab ntawm tus thawj coj nyob rau sab teb chaws Amelikas uas muaj Amelikas, teb chaws Askiv, Germany, Fab Kis thiab nyob cov teb chaws no lawv kuj pom tau tias tam sim no no tseem ceeb kawg kiag li qhov hais tias Iran yuav tau los koom tes hais txog rau tej yam zoo li no. Dhau los ntej no kuv coj peb ho los mus tham hais txog teb chaws Israel thiab teb chaws Amelikas. Tam sim no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Amelikas no tau muab sij hawm rau teb chaws Israel kom lawv no yuav tsum tau los mus qhib txoj kev, cov laj kab los yog lub qhov rooj uas tso cov neeg xa cov khoom tuaj nyob rau yav qab teb nram Gaza. Muab hais meej meej ces lub rooj vag ntawd yog teb chaws Israel yog tus los mus tswj, ces cov uas truck los yog cov tsheb cov khoom uas thauj khoom noj khoom haus tuaj mus rau hauv Gaza, ces qhov no kuj yog tuaj qeeb kawg nkaus li, ua rau cov tib neeg nyob rau hauv Gaza no raug txoj kev txom nyem loj. Yog li no lawm teb chaws Amelikas no hais tias teb chaws Israel no tsis ua lawv txoj hauj lwm zoo. Yog li no lawm yog teb chaws Israel no txwv tsis pub lawv xa cov khoom noj khoom haus no tuaj mus rau hauv Gaza, ces teb chaws Amelikas no nyob rau hauv qab President Joe Biden lawv yuav txwv tsis pub xa twj tua rog riam phom mus pab rau sab teb chaws Israel. Hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hauv qab ntawm President Joe Biden administration tshaj tawm tuaj rau hnub no hais tias raws li lawv kev ntsuam xyuas xwb no mas teb chaws Israel kuj tau ua zoo me ntsis lawm, lo lus Amelikas hu ua made some good. Ok, tau ua zoo me ntsis lawm. Yog tab sis mas tseem limited progress, txhais tau tias lawv tseem ua tsis tau tau raws li lub siab xav. Yog li no lawm txoj kev pab uas teb chaws Israel tau qhib kev dav rau cov tib neeg xa khoom tuaj mus rau cov pej xeem nyob rau hauv Gaza noj los yog los mus cawm lawv qhov no yog nyob rau sab teb chaws Amelikas no hauv qab President Joe Biden lawv xav kom tshwm sim. Yog li no lawm nyob rau State Department tus cev lus hnub no Vedant Patel tau tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Israel kuj tau los mus ua zoo tshaj qhov qub lawm. Yog li no lawm nyob rau sab teb chaws Amelikas hnub no lawv hais tias lawv yuav tsis los mus txwv txoj kev uas yuav los mus tsis pub xa twj tua rog riam phom mus rau sab teb chaws Israel. Txhais tau hais tias tam sim no Amelikas no tau txiav txim siab hais tias lawv yuav tsis los mus txwv kev xa twj tua rog riam phom mus rau sab teb chaws Israel, vim rau qhov Israel twb tau los mus ua tau me ntsis lawm thiab zoo me ntsis lawm no los mas. Nyob rau hauv Biden administration kuv saib tam sim no lawv tsis muaj txoj kev xaiv lawm phooj ywg sawv daws. Lawv yog lawv tseem thau es tsis kam pab Israel, es yog li no es ua rau teb chaws Iran los mus rau pab Hamas thiab nyob rau ntawm pab pawg Hezbollah thiab lwm pab pawg tua Israel puas tsuaj los yog muaj txoj kev puas tsuaj ces phav Democrat hauv qab ntawm President Joe Biden lawv yuav muaj txoj kev puas tsuaj hais txog dab kas meem. Nej nco ntsoov hais tias nyob rau sab teb chaws Amelikas no kev los mus pab rau txawv teb chaws no feem ntau nws yog politics xwb phooj ywg sawv daws. Qhov tias ua tsis ua no, qhov no tham tas yuav ua mam li ua, tsis ua mam li nrhiav txoj kev los daws xwb. Ntxiv li no kuv coj peb mus tom ntej no, xov xwm tshaj tawm tuaj hnub no hais tias pab pawg Houthi nyob rau sab teb chaws Yemen pab kaj tuaj hais tias lawv tau xuas lawv cov drone thiab phom loj no tua tuaj mus rau Amelikas cov nkoj nyob rau hauv dej no na. Cov nkoj tua rog nyob rau hauv dej tom hiav txwv liab, tab sis nyob rau sab teb chaws Amelikas hais tias lawv cov nkoj tua rog no kuj tsis muaj txoj kev puas tsuaj rau lub caij tam sim no. Yog nej pom los rau lub teb chaws Yemen ntawm no, sab tom no yog pab pawg Houthi yog cov tuav nyob rau ntawm Red Sea no, teb chaws Amelikas kuj yog tso lawv cov nkoj tua rog los mus nyob rau qhov ntawd. Yav tas los lawm mas txhob hais txog pab pawg Houthi no yuav muaj peev xwm siv tau cov drone thiab mus txwv phom loj tua teb chaws Amelikas cov warship na, cov no yog cov nkoj tua rog lawm. Qhov no yav tas los lawm mas twb tsis hais npau suav. Hnub tam sim no niaj hnub no pab pawg Houthi nyob rau sab teb chaws Yemen hais tias yog lawv targeted, lawv no tig ntsis phom los mus tua teb chaws Amelikas cov nkoj tam sim no, hais tias lawv siv ob peb lub cov drone thiab cov missile los yog cov cav luaj no tua tuaj mus rau ntawm teb chaws Amelikas lub nkoj tua rog, tab sis raws li Major General Pat Ryder tus cev lus nyob rau hauv Pentagon los yog ntawm qhov chaw cov tub rog nyob rau sab teb chaws Amelikas no tshaj tawm tuaj hais tias yav tam sim no no lawv hais tias pab pawg Houthi uas tau txais txoj kev txhawb nqa los ntawm sab teb chaws Iran no lawv yeej tau launch, lawv yeej tau tua tiag. Hais tias tsawg tsawg yuav tsum yog yim lub drone thiab tsis tas ntawd xwb tua tsib lub cov cav luaj, cov mus txwv phom loj tuaj los mus rau lawv cov lub nkoj, tab sis lub nkoj Amelikas tua rog lub USS Stockdale thiab USS Spruance no, ob lub no nrog rau ob lub cov nkoj lawv hu ua Navy destroyer rau hnub Monday, tab sis hais tias tsis muaj txoj kev puas tsuaj dab tsi rau ntawm ob lub nkoj tua rog nyob rau hnub no. Ces qhia pub rau nej sawv daws paub tias lub caij tam sim no nyob rau sab teb chaws Amelikas no thiab nyob rau sab teb chaws Askiv lawv kuj yog los mus ncig nyob rau tom Red Sea rau lub caij tam sim no uas lawv siv nyiaj ntau kawg nkaus los mus ua txoj hauj lwm nyob rau ntawm no tav li no. Pab neeg Houthi tseem nyob rau qhov qub thiab. Ces kuv coj peb ncig los mus rau cov xov xwm kub ua ntej nyob rau lub ntiaj teb no mus rau teb chaws Haiti rau tag kis no. Xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias vim rau qhov lawv cov nyob hoom doi xam los yog cov passenger plane uas tau ya mus rau hauv sab teb chaws Haiti ntawm International Airport hauv Port-au-Prince no tau raug cov laib xuas cov mos txwv txais tuaj mus raug lawv cov nyob hoom. Yog li no lawm, tam sim no nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no tshaj tawm tuaj hais tias Amelikas txwv tsis pub cov airline ya mus rau hauv teb chaws Haiti lawm. Tam sim no UN tam sim no hais tias UN lawv kuj suspend all flight, txhais tau tias UN cov nyob hoom uas lawv xa twj, tsis yog twj, lawv xa cov zaub mov noj kev pab mus rau hauv teb chaws Haiti tam sim no lawv kuj muab nres lawm no na. Ces vim rau qhov hais tias cov ob peb lub cov nyob hoom no kuj tau raug tua los ntawm cov laib heev tiag tiag li. Kawg hais tias lawv tsis muaj cov phom loj tua los lawv yeej tua tas zog rau lub caij tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Haiti rau lub caij tam sim no. Ces qhia pub rau nej sawv daws paub tias laib tam sim no nyob uas loj kawg kiag li phooj ywg sawv daws nyob rau hauv sab teb chaws Haiti. Tam sim no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias cov nyob hoom uas tau raug tua ntawd kuj muaj hais tias lub nyob hoom uas raug tua nyob rau Spirit Airlines phooj ywg sawv daws kuj los mus raug tua, lub nyob cov raug mos txwv los mas los mus raug nyob rau ntawd thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hnub Tuesday no JetBlue, American Airlines lawv kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias lawv kuj pom hais tias lawv cov nyob hoom no kuj raug mos txwv tua thiab tua raug thiab no na. No ces qhov no kuj yog ib qho kub loj kawg kiag tam sim no nyob rau hauv teb chaws Haiti rau lub caij tam sim no. Ntxiv li no phooj ywg sawv daws ces kuv coj peb mus rau Bangladesh. Tam sim no xov xwm kub kawg nyob rau teb chaws Bangladesh tom qab uas lawv tus thawj coj, tus qub thawj coj uas Sheikh Hasina no tau khiav tawm nyob rau hauv teb chaws Bangladesh vim rau qhov muaj cov student los yog cov tub ntxhais kawm ntawv los mus pab thuab. Lub caij lawv pab thuab no ua rau cov tib neeg tuag coob. Yog li no tam sim no nyob rau hauv teb chaws Bangladesh hauv xam qib siab tau ua daim ntawv ntes rau tus qub no Sheikh Hasina tam sim no khiav mus rau sab teb chaws India. Tam sim no lawv hais tias lawv xav kom cov International Police, lawv hu ua Interpol no los mus pab ntes tus qub no uas yog former Prime Minister Sheikh Hasina los mus lees nws lub txim nyob rau hauv sab teb chaws Bangladesh rau hnub Tuesday nyob rau ntawm no. Thaum lub 8 hlis ntuj tim 5 xyoo 2024, thaum uas Hasina tau khiav tawm nyob rau hauv sab teb chaws Bangladesh no mus rau hauv teb chaws India lawm, ces qhia pub rau nej sawv daws paub tias tom qab uas nws tau los mus khoo thiab los mus tswj ua nom tau 15 lub xyoos nyob rau hauv sab teb chaws Bangladesh, uas thaum nws tau tawm lawm ua rau txoj kev puas tsuaj uas loj, tam sim no kuj yog ib qho teeb meem loj nyob rau hauv teb chaws Bangladesh. Tib pliag no kuv los ntsib nej sawv daws cia peb muab cov xov xwm no rov coj los mus tham ua ke dua. Kuv yog Tswv Nyiaj Muas, tus tswv tshiab ntawm lub tsev txias Glenwood Funeral Home nyob rau hauv Minneapolis, Minnesota. Tam sim no 100 tsav yam tau hloov tshiab tag lawm, tsis hais lub floor, lub hoob nab los yog lub kitchen, cov sound system thiab cov projector tso slide show. Ib lub ntees twg kuv yuav pab 5 hnab txhuv, 50 pound thiab ib tug npua. Kuv yuav txo 10% rau cov hnub nyoog 65 xyoos rov saud thiab cov qub tub rog, tseem yuav pab txo nqe rau cov tub ntxhais ntsoj ntsuag thiab cov niam txiv tsis muaj tub ki ua lub neej txom nyem. Yog nej yuav lub hleb kuv yuav txo nqe thiab pua dawb rau nej. Qhov chaw nres tsheb dav nyob hauv nruab nrab ntawm lub nroog Ntxaib yooj yim rau nej siv thiab kaj siab lug. Leej twg muaj chaw siv hu rau kuv hnub no ntawm 651 442 5112. Ces kuv coj peb mus rau tus thawj coj nyob rau Xab Ma Khom NATO Mark Rutte hnub no tshaj tawm tuaj hais tias xav kom tam sim no no sab hnub poob no yuav tsum tau los mus ua lawv txoj hauj lwm xws li los mus txhawb nqa teb chaws Ukraine. Nws ceeb toom hais tias tam sim no no nyob rau sab teb chaws Russia no lawv tau txais txoj kev txhawb nqa los ntawm lawv cov ally los yog lawv cov alliance. Cov no yog ib co teb chaws uas los mus pab rau sab teb chaws Russia kom tam sim no lawv no tso tsis tau Russia los mus swb rog nyob rau hauv Ukraine. Tsis tas li no xwb, tam sim no lawv plaub lub teb chaws los mus pab rau sab teb chaws Russia kuj muaj xws li teb chaws Iran, Kaus Lim Qaum Teb los mus rau teb chaws Suav. Lawv peb lub teb chaws no yog peb lub los mus nrog teb chaws Russia ua plaub lub teb chaws ntawm no. Tam sim no tab tom nrhiav txoj kev los mus sib txhawb hais txog Russia ntsug tsov rog nyob rau hauv Ukraine. Yog li no Mark Rutte tau los mus ntsib nrog rau tus uas President nyob rau sab teb chaws Fab Kis uas yog Emmanuel Macron, nkawd tau tshaj tawm tuaj tias we must do more, hais tias nyob rau sab hnub poob no yuav tsum tau ua ntau tshaj ntawm no los mus ceev teb chaws Ukraine thiab los mus pab lawv los mus tiv thaiv lawv lub teb chaws los mus tua cov tub rog Russia. Nws hais ntxiv tias tam sim no no peb yuav tsum tau we need to raise the cost for Putin. Tam sim no peb yuav tsum tau los mus ua kom hnyav tshaj ntawm no thiab nrhiav txoj kev los mus ua kom Putin ntsug tsov rog no yog ib tsov rog ib ntsug uas kim tshaj plaws rau nws es kom thaum kawg no nws no ua tsis tau, vim rau qhov hais tias tam sim no nws cov phooj ywg teb chaws xws li nyob rau sab teb chaws plaub lub teb chaws kuv tau hais rau nej sawv daws no yog cov uas los mus pab rau nws. Tam sim no nej yeej paub lawm hais tias cov ally li Suav, Iran thiab Kaus Lim Qaum Teb. Kaus Lim Qaum Teb no xa kiag tub rog tuaj twb tsis hais xa cov mos txwv phom loj xwb. Tam sim no Iran thiab teb chaws Suav no kuj yog los mus pab rau lwm yam, los mus pab rau sab teb chaws Russia. Yog li no nws thiaj tias kev los mus txhawb nqa teb chaws Ukraine tam sim no mas tseem ceeb heev li. Mas kuj tsis paub tias nyob rau sab hnub poob no ne phooj ywg sawv daws lawv yuav los mus pab li cas ntxiv rau tom ntej no noj cas qhov hais tias nyob rau Europe tam sim no lawv twb cog lus pab 50,000 lab dollar, 50,000 lab dollar ntxiv rau lawv cov twj tua rog riam phom uas lawv yuav yuav xa txog li ntawm lab lub cov 155 mm tsis pub dhau lub 1 hlis ntuj, lub 12 hlis ntuj xyoo 2024 ntawm no. Ntxiv li no kuv ho coj peb los mus tham hais txog rau sab hnub poob ntawd Antony Blinken los yog tus kab xuas txawv teb chaws nyob rau sab teb chaws Amelikas, tam sim no nws tau rov qab mus rau Europe ceev kawg nkaus tom qab Donald Trump tau los mus raug xaiv tsa los mus ua tus nom nyob rau sab teb chaws Amelikas no tom ntej. Tam sim no nyob rau hauv Europe no lawv hu ceev kawg nkaus kom sawv daws los mus sab laj thiab sib tham, lawv hu ua urgent talk. Urgent talk no yog ib yam, ib qho kev los mus sab laj uas ceev kawg nkaus hais txog rau ntawm teb chaws Ukraine. Yog li no lawm nyob rau sab teb chaws Amelikas no hauv qab ntawm President Joe Biden thiab hauv European Union los mus rau xab ma khom NATO no lawv tau los mus tuav tes thiab los mus sib pab txhawb teb chaws Ukraine txij thaum lub 2 hlis ntuj xyoo 2022 los lawm. Tab sis tam sim no Donald Trump yog tus rov qab los pem tsev dawb yuav los pib rau lub 1 hlis ntuj no. Yog thaum zoo li no tuaj lawm ne, tam sim no Antony Blinken no mus rau Europe yog ib yam nyob rau xab ha phaj Europe no lawv txhawj hais tias qhov ua kaj hais tias Donald Trump no yuav tshem txoj kev pab mus rau sab teb chaws Ukraine. Qhov no yuav yog ib yam uas yuam kev uas loj kawg nkaus nyob rau sab hnub poob no thiab. Yog li no lawm ne, tam sim no na lawv yuav ua li cas los mus npaj txais tes rau ntawm tus President-elect Trump uas yav hab tas los lawm nws tau hais tias teb chaws Amelikas no txoj kev pab mus rau sab teb chaws Ukraine ces yuav tsum tau muab xaus no na phooj ywg. Yog li no lawm ces qhov no yog ib qho lawv tias yog li no tseeb npaum li cas. Fighting off Russia invasion could be severely curtailed. Yog hais tias teb chaws Amelikas los mus xaus txoj kev pab rau sab teb chaws Ukraine ces txoj kev uas Ukraine los mus tawm tsam tua cov tub rog Russia nyob rau hauv lawv lub teb chaws no yuav muaj teeb meem. Yog li no lawm, after less than a day in Brussels, yog li no zaum no Antony Blinken yuav mus rau ntawm Brussels ib hnub ntawd ces nws ho yuav ya mus rau Peru thiab teb chaws Brazil los mus nrog join outgoing President Joe Biden los mus koom nrog rau President Joe Biden los mus sab laj nrog rau ntawm lub koom haum Asia Pacific Economic Cooperation los yog APEC na phooj ywg sawv daws. Qhov no kuj yog ib qho ntawm pab pawg Group 20. Tam sim no ces lawv twb hnov Suav twb los mus xes ntaub ntawv ntau nrog rau sab teb chaws Peru los mus rau Brazil ces tam sim no Amelikas ho sib tw los mus tias ok, Suav twb tuaj ua tau li no ces peb yuav tsum tau los mus ceev ntxiv. Tsis paub tias tom ntej no Donald Trump tus nab nyob npais txawv teb chaws ho yuav mus li cas, tab sis lub caij tam sim no pom tau tias teb chaws Amelikas no plam txoj kev tswj nyob rau nram South America, nram Latin America phooj ywg sawv daws. Ntxiv li no kuv coj peb ho los mus tham tom ntej no tus thawj coj nyob rau hauv Xab Ha Phab Europe uas tus nej pom nyob rau ntawm no, Kaja Kallas no yog ib tug tam sim no tus Vice President nyob rau hauv European Commission, tus no yog tus lwm thawj ntawm tus pab thas nyob rau hauv Xab Ha Phab Europe. Nws tau tshaj tawm tuaj hais tias Donald Trump tau xaiv los ua nom ntawm no, mas lawv kuj hnov hais tias li cas los Donald Trump muaj tus cai uas yuav los mus tswj tom ntej no lawv hu ua America First no ces nws hais lo lus hais tias isolation los yog isolationism has never worked for America. Txhais tau tias txoj kev uas yus muab yus tus kheej coj los mus tswj yus ib leeg es yus tsis qheb los mus koom tes nrog rau luag lwm tus no, nyob rau sab teb chaws Amelikas no keeb kwm qhia tau tias nws yeej tsis pab tau teb chaws Amelikas hlo li. Qhov no kuj yog raws li tus loo pab thas nyob rau hauv Xab Ha Phab Europe tau tshaj tawm tuaj nyob rau hauv Brussels nyob rau sab teb chaws Belgium rau lub caij tam sim no. Lawv hais tias qhov no US President-elect Donald Trump would do in Ukraine, lawv kuj tsis tau paub hais tias yog li no Donald Trump thaum los mus ua nom lawm nws yuav ua li cas rau hauv teb chaws Ukraine, thiab puas yog nws yuav muab teb chaws Amelikas no rub tswj rau los rau lawv tswj lawv tus kheej tso es tsis quav ntsej cev tes los mus koom tes nrog rau leej twg. Qhov no Kallas thiaj tshaj tawm tuaj hais tias qhov no yog ib yam nyob rau sab teb chaws Amelikas uas yav tas los lawm pom tau hais tias nws tsis work rau sab teb chaws Amelikas nyob rau ntawm no no na yom. Ntxiv li no kuv coj peb hla mus ntawm uas EU no mus rau Kaus Lim qaum teb. Xov xwm tshaj tawm tuaj hnub no hais txog ntawm Kaus Lim qaum teb los mus teb rau sab teb chaws Russia. Nyuam qhuav tau peb hnub dhau tas los no nyob rau sab teb chaws Russia ntawm tsab cai uas Vladimir Putin thiab Kim Jong Un nkawd tau los mus xees thaum lub 6 hli ntuj xyoo 2024 vas thib 19 ntawd, yog daim ntawv lawv hu ua treaty, daim ntawv uas los mus cog lus hais tias yog kuv lub teb chaws raug tua, ces koj yuav tsum pab 100 tsav yam los mus pab kuv tiv thaiv kuv lub teb chaws. Yog koj lub teb chaws raug tua los kuv yuav tsum tau tuaj pab koj. Qhov ntawm no yog ib tsab nab nyob npais tshiab nyob rau sab teb chaws Russia uas Vladimir Putin no txhob txwm los mus nkag los mus tuav tes nrog rau sab teb chaws Kaus Lim qaum teb. Pom tau tias Kaus Lim qaum teb no tsis muaj ib lub teb chaws uas yuav kom kam los mus tuav tes qib txog rau qib no. Yog li no lawm no ces peb hnub dhau tas los no nyob rau hauv lav thab xab phas, cov nom nyob rau hauv xab phas nyob rau sab teb chaws Russia lawv kuj tau los rectify, lo lus tias rectify txhais tau tias lawv tau los mus lees thiab los mus xees daim ntawv pom zoo rau ob lub teb chaws no lawm no ces Vladimir Putin kuj tau los mus xees lawm. Ces tam sim no rais los ua ib tsab cai lawv hu ua the law tam sim no. Ces yog li no hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj nyob rau Kaus Lim qaum teb hauv qab ntawm Kim Jong Un txoj kev tswj, tam sim no cov nom tswv nyob rau hauv sab teb chaws Kaus Lim qaum teb lawv kuj tau los rectify tib yam nkaus lawv ua tiav nyob rau hauv xab phas complete ratification. Yog li no lawm hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias Kim Jong Un kuj tau los mus xees tsab cai ntawm no lawm no na. North Korea ratified the treaty through decree. Ces yog li no lawv kuj tau los mus xees rau hnub Monday no lawm. Ces txhais tau hais tias txoj kev phooj ywg laj vam ntawm sab teb chaws Russia thiab teb chaws Kaus Lim qaum teb tam sim no ces tsis yog hais rau saum qhov ncauj lawm xwb, tab sis nyob rau saum daim ntaub ntawv. Yog nej muab tig los txog ces ib yam li sab teb chaws Philippines thiab teb chaws Amelikas no lawv muaj tsab treaty muaj ntsis zoo li no. Ces yog hais tias leej twg lam tuaj tua rau teb chaws uas Philippines ces Amelikas no muaj cai yuav los mus pab rau Philippines no na. Nej nco ntsoov tias qhov no mas nws tsis yog txhua tsab cai los mus xees ua ke yuav zoo ib yam os. No ces ib yam teb chaws Amelikas thiab teb chaws uas nyob rau Taiwan no mas lawv tsis muaj tsab cai uas zoo li no na, lawv tsuas muaj qhov hais tias lawv cog lus uas yuav txhawb nqa Taiwan xwb no na. Dhau li no kuv coj peb mus tham hais txog Kaus Lim qab teb. Kaus Lim qab teb hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias tam sim no Kaus Lim qab teb txhawj na, txhawj. Vim li cas? Rau Kaus Lim qab teb no tau muab lawv cov qe coj los mus tso tib lub kawm li Amelikas hais rau mus rau Joe Biden ev. Ces yog li no lawm tam sim no Joe Biden lawv phav kas moos swb lawm lauj. Ces yog li no lawm ces tam sim no ces President Joe Biden tus nab nyob npais policy mus rau sab Asia no, ob tug phooj ywg thiab ruaj khov tshaj plaws yog Nyij Pooj thiab Kaus Lim qab teb. Ces yog li no lawm tau plaub xyoos los no no ces nyob rau hauv qab ntawm uas Yoon Suk Yeol tom qab nws los txais tau nws tus nom los rau tam sim no ces txoj kev koom tes no dav thiab loj hais txog rau ntawm hauv qab ntawm President Joe Biden. Tab sis kom nej nco ntsoov tias Kaus Lim qab teb muaj txog 28 txhiab cov tub rog Amelikas nyob rau Kaus Lim qab teb. Ua ntej uas Joe Biden los mus tuav no mas Donald Trump tau kom nyob rau sab teb chaws Kaus Lim qab teb yuav tsum tau them ib lub xyoo twg no li ntawm 5,000 lab dollar los mus them txoj kev uas lawv mus zov teb chaws Kaus Lim qab teb. Muab hais meej meej ces ib yam Donald Trump hais rau Taiwan, kuv tshaj rau nej sawv daws, peb zov nej, nej tsum tau them peb tus nqe zoo li no. Ces yog li no lawm thaum kawg lawv kuj them pab mam li 800 tawm lab dollar hais txog cov nqe los mus sib pab los mus them cov nyiaj hli kev noj kev haus rau 28 txhiab tus cov tub rog Amelikas thiab lawv tsev neeg nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb. Tam sim no Kaus Lim qab teb tus president hnub no rov qab los mus thau nws tus golf, nws lub hnab ntaus golf no tau li ntawm 8 xyoo 10 xyoo los no nws tsis tau mus ntaus golf lawm, tab sis nws kuj yog ib tug neeg nyiam ntaus golf, ces nws rov qab coj los mus ncho cov pa av tawm lo lus tshaj tawm tuaj hnub no hais tias yuav nrhiav ua kaj los mus nrog Donald Trump ntaus golf, rau qhov lawv paub hais tias Donald Trump no mas ib nws nyiam qhuas, ob tuaj nyiam nyiaj, peb tuaj no yog nyiam ntaus golf. Ces Kaus Lim qab teb no yog ib lub teb chaws zoo nkauj, ib lub teb chaws uas phav thab nas thas xab mais. Tsis tas li no xwb, hais txog ntaus golf lawv yog ib lub teb chaws uas yeej yog tias tsis poob qab ntawm leej twg. Ces yog li no lawm qhov no yog ib yam uas lawv siv coj los mus tuam tus choj los mus nrog rau President elect Donald Trump rau lub caij tom ntej no no na. Qhov no kuj tseem tsis tau paub hais tias yuav yog thaum twg Yoon Suk Yeol mam li muaj peev xwm los mus nrog rau Donald Trump los mus sib tham tau qhov chemistry los yog txoj kev sib haum xeeb puas yuav muaj tau, vim rau qhov hais tias nej nco ntsoov hais tias nyob rau ntawm Donald Trump no mas yog phav conservative nyob rau sab teb chaws Amelikas, Yoon Suk Yeol no yog nyob rau sab xis, nyob rau hauv teb chaws uas Kaus Lim qab teb. Ces qhov no kuj yog ib yam lawv cia siab tias yuav tau los mus ntsib thiab cog txoj kev phooj ywg nrog rau Donald Trump tau. Ntxiv li no kuv coj peb mus rau Argentina hnub no, nyob rau hauv qab txoj kev tswj tom qab peb lub xyoos ntawm uas lawv tus president tshiab uas Milei, Javier Milei uas tau los mus txais los ua tus president nyob rau sab teb chaws Argentina. Thaum nws los ua president ntawd teb chaws Argentina raug txoj kev txom nyem uas loj, lawv cov inflation no kim siab kawg nkaus, hais txog kev noj kev haus, sib siab kawg kiag li phooj ywg. Hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias lawv qhov inflation uas siab tshaj plaws no nqes los ua 2.7%, nej puas ntseeg tom qab peb lub xyoos 2.7% inflation nyob rau hauv sab teb chaws Argentina. Tsuas yog qhov ntawm no yog ib yam uas lawv tus nom tam sim no mas nyob rau hauv phav uas nyob rau sab xis, tab sis lawv muab nws hu ua libertarian government, txhais tau tias lo lus tias libertarian no mas yog cov lav thab mas uas lawv nyiam cov uas lav thab mas kom me me tsawg tsawg, lawv tsis nyiam ua loj loj no. Kev nej nco ntsoov thaum uas Javier Milei no nws tau los mus campaign no nws nqa rawv ib rab niag kaw fais fab es nws nyem rau ub rau no tias yog nws tau nom ces nws yuav muab tej nyuag kev siv nyiaj ub no txiav ib tog zuj zus tuaj, ces nws ua li ntawd tiag. Lub 10 hli ntuj tas los no ces yog 3.5%, tab sis nej tig rov qab mus rau lub 10 hli ntuj tsaib no, inflation ntau npaum li cas, 193%. Yes, unbelievable, 193%. Yog li no los kuj yog ib yam uas tam sim no poob los ua 2.7%, tsim nyog nyob rau sab teb chaws Argentina lawv yuav zoo siab hais txog ntawm lawv pab pawg lav thab npas tshiab rau lub caij tam sim no. Tib pliag no kuv los ntsib nej sawv daws peb los muab cov xov xwm no tham ua ke dua phooj ywg. Alliance Home yog peb Hmoob ib qho chaw vov tsev rho qhov rais ua siding, soffits thiab fascias nyob rau hauv lub nroog Milwaukee, xeev Wisconsin. Peb ua cov hauj lwm no ntawm Milwaukee mus ti nkaus rau sab Wausau rov qab los. Yog leej twg muaj cov hauj lwm tau hais tas los no, hu rau peb ntawm 414-391-7284, peb yuav estimate dawb pub rau nej sawv daws. Yog lawv ho raug nej lub ru tsev puas lawm, peb muaj peev xwm yuav hu tau rau insurance kho nej lub tsev. Yog nej muaj cov tsev uas puas puas lawm es yuav tso mus rau hauv bank thiab tsis xav kho lawm, hu rau peb, peb txaus siab yuav them cash los yog nyiaj ntsuab rau nej lub tsev tib si. Kuv coj peb los mus rau sab teb chaws Pakistan, xov xwm kub tawm tuaj hnub no thaum lub 11 hli ntuj tim 12 no yav thaum 9 moos sawv ntxov hais tias lawv muaj ib lub tsheb lov bus na, lub tsheb lov me no, tsheb bus no thauj cov tib neeg puv nkaus nyob rau hauv, yog cov pab cov neeg no yog lawv mus ua tshoob no na. Lub tsheb no thauj cov neeg uas mus ua tshoob los, los yog lawv tseem mus ua tshoob no. Ces li no lub tsheb lov bus no kuj yog tau poob qab ke, tau poob qab ke, fell into Indus River, los poob nram qab ke los mus rau hauv tus dej loj hu ua Indus River no nyob rau yav qaum teb ntawm teb chaws Pakistan rau hnub Tuesday no, ua rau 18 leej cov tib neeg no tau tuag. Qhov no kuj yog ib qho kev uas tu siab, vim rau qhov tias lawv pab pawg no yog cov pab pawg uas tab tom yuav mus rau hauv lub nroog Chakwal City nyob rau Punjab, nyob rau kheem Punjab. Qhov no raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj, lawv hais tias only one woman had been found alive. Lawv tias tag nrho ntawm lub bus no lawv nrhiav tau tib tug poj niam thiaj li ciaj xwb. Ok, tus poj niam no lawv coj mus rau tsev kho mob, cov ces yeej tuag tas li. Phooj ywg sawv, qhov no kuj yog ib qho uas thaum caij cov tsheb lov bus ntawm no kuj yog ib qho antalais kawg li na. Kuv mas kuv mus rau sab teb chaws Thaib no kuv keev zaum kuv kuj mus caij cov tsheb lov bus thiab, tab sis yav tom qab no ces kuv yeej phab nyab nyam kawg kiag, kuv tsis caij li lawm. Kuv kuj yog tias nrhiav seb puas muaj nyob hoom ya, tsis li ntawd ces kuj yog ntiav tsheb, es cov tsheb uas yus ntiav tuaj los mus thauj yus no ces lawv maj mam tsav, yus tsis maj hais lawv yeej tias yus tsis maj, maj mam tsav xwb no. Ces qhov no kuj yog ib yam uas tseem ceeb thaum koj mus rau txawv teb chaws. Ntxiv li no kuv coj peb ho los mus tham hais txog teb chaws Suav ib tsab xov xwm ntxiv. Tsab xov xwm no nyob rau sab teb chaws Suav tshaj tawm tuaj hais tias lawv nyuam qhuav los mus tsim tau ib lub hypersonic weapon, ib lub mos txwv phom loj hypersonic uas txhais tau tias hypersonic no mas lawv hu ua Mach 7 no, txhais tau tias khiav ceev li ntawm xya npaug ntawm lub suab no, xya npaug ntawm cov cas luaj tham ma das muab hais meej meej tau lub caij tam sim no. Ces yog li no lub ntawm no yog ib lub uas tam sim no teb chaws Suav tau deploy tau los mus tshaj tawm rau lub caij tam sim no uas zoo li lub drone no lub caij tam sim no. Ces muab hais meej meej hais tias qhov no qhov concept, new military concept nyob rau sab teb chaws Suav lawv lub tswv yim tshiab uas lawv yuav los mus npaj lawv cov twj tua rog riam phom los cov nyob hoom tua rog los mus rau cov phom loj tua rog tom ntej no, no ces yog yuav los mus siv lub tswv yim cov concept uas zoo li no mus rau yav tom ntej. Lub hypersonic no yog ib lub lawv hu ua boost glide no, ib lub boost and glide no ces lawv tua no yog ib yam uas nws tau khiav ib yam lub nyob hoom na glide mus lawm xwb no ces qhov no kuj yog ib yam los yog siv coj los mus rau nroo npoj los yog rau lwm yam mus rau yav tom ntej los lub model nyob rau ntawm no lawv hu ua GDF 600 no na. Ces tam sim no teb chaws Amelikas tsis yog tsis muaj, nyob ntau teb chaws Amelikas haj yam muaj, tab sis qhov uas Suav ib sij tsim tau ib co cov cuab yeej tua rog zoo li no tuaj ces ua rau sab teb chaws Amelikas no pom tau tias tam sim no lawv muaj khub kheej, yam Nplog hais khub kheej los khub Thaib tias khub kheej, cov uas cov competitor tam sim no uas sawv los mus tawm tsam nrog rau yus rau lub caij tam sim no ces qhia pub rau nej sawv daws paub li no tias qhov no kuj yog ib co uas cuab yeej tua rog tshiab nyob rau sab teb chaws Suav. Ntxiv li no kuv coj peb mus rau Russia. Nyob rau Russia, Vladimir Putin tam sim no tshaj tawm tuaj hais tias, peb nyuam qhuav paub hnub no na hais tias rov qab mus rau thaum lub 10 hli ntuj no, lub 10 hli ntuj xyoo 2021 no, xyoo 2022 tes thov txim na, tom qab uas teb chaws Russia no, lawv no los mus tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine lub 10 hli ntuj thaum ntawd, last, tsis yog lub xyoo 2022, xyoo 2023 tas los no xwb, lub 10 hli ntuj xyoo 2023 last October no. Tam sim no lawv mam nthuav tawm tuaj qhia pub rau peb sawv daws paub tias lub caij thaum ntawd nyob rau sab teb chaws Askiv thiab teb chaws Amelikas no los mus sib ntsib emergency meeting lub caij thaum ntawd tseem yog tus qub Prime Minister uas nyob rau hauv qab teb chaws Askiv ntawm Prime Minister Liz Truss nej puas nco qab, tus uas los ua nom tau twb tsis txog ob lub hlis na. Lub caij thaum ntawd nyob rau ntawm hauv qab ntawm tus Prime Minister tus poj niam na, tus Prime Minister poj niam uas Liz Truss no nyob rau sab teb chaws Askiv na, lawv tau hu cov ceev teb chaws Amelikas thiab Askiv no thiaj li tau los mus sab laj ceev kawg nkaus, vim rau qhov thaum ntawd lawv hais tias 50% qhov uas teb chaws 50-50 uas lawv pom meej meej hais tias teb chaws Russia txiav txim los mus xuas nuclear tua hauv Ukraine lawm no na. Thaum lub 10 hli ntuj xyoo 2023 no xwb os, tib lub sij hawm thaum uas teb chaws uas Israel tau raug tua los ntawm cov Hamas xwb. Ces thaum ntawd no lawv hais tias tam sim no teb chaws Russia no txiav txim los mus siv nuclear tua Ukraine lawm lauj. Yog li no lawm ne, yog tsis tua Ukraine kiag no los teb chaws Russia no yuav tsum tau tua ib lub cov nuclear no mus rau tom Black Sea kiag ntawm ciam nyob rau hauv hiav txwv Black Sea lawm. Qhov no raws li The Sun tau tshaj tawm tuaj. Ces yog no qhov no yog thaum tua tuaj lawm no ces nyob rau sab teb chaws Askiv mas lawv nyob deb pab mam li ntawm 1700 mais los 1700 mais ntawm qhov uas teb chaws Ukraine ntawd. Mas yog lawv tua qhov no lawm lauj no ces teb chaws Askiv no sab laj nrog rau sab teb chaws Amelikas tias lawv yuav ua li cas. Ok, lawv yuav txais pom, lawv yuav cia nws tua nws pom, yog tua tas lawm no cov radioactive no cov kuab uas lom nyob rau hauv na uas yuav ya tuaj deb npaum li cas, puas yuav txog rau sab teb chaws Askiv los tsis txog. Yog hais tias yuav txog tsis txog, thaum ntawd lawv nyuaj siab kawg nkaus. Lub caij thaum ntawd no lawv los mus sab laj ceev tshaj plaws li qhia pub nej sawv daws paub. Lub caij thaum ntawd no lawv tus Defense Secretary nyob rau sab teb chaws Askiv yog Secretary Ben Wallace tau caij nyob hoom ceev kawg nkaus tuaj mus rau sab teb chaws Amelikas vas thib 18 thaum lub 10 hli ntuj. Nej nco ntsoov uas 10 hli ntuj vas thib 7 ces nyob rau Israel tau raug tua ntawm pab pawg Hamas. 10 hli ntuj tim 18 xyoo 2022 no phooj ywg. Ok, thaum ntawd thiaj ya ceev tuaj no ces qhov no kuj yog ib yam uas tseem ceeb kawg kiag tau tshwm sim nyob rau hauv sab teb chaws uas Ukraine uas yuav luag tshwm sim. Ces qhia nej paub tias tam sim no qhov tias teb chaws Amelikas no sawv daws pheej tham tias Putin lam hem lam hem no Amelikas tsis ua lus, nej puas paub yog vim li cas? Vim rau qhov Amelikas paub lub caij twg ib lub teb chaws twg yuav siv lawv cov nuclear mus tua lwm lub teb chaws, ces lawv no yeej paub hais tias lawv yuav npaj li cas. Lawv cov satellite nyob rau saum ntuj, nej puas paub tias Amelikas cov satellite uas koj thiab kuv peb tsis paub pom tseeb npaum li cas na? Yog txav ib lub quarter xwb los ntshe lawv twb pom tas. Yog li no lawm no ces tam sim no no lawv paub meej hais tias qhov no, qhov ua kaj hais tias Russia no yuav tua, tsis yog Amelikas thiaj pom Russia xwb, Russia lawv yeej pom Amelikas tib yam nkaus, lawv technology tam sim no zoo tiag tiag li qhia nej paub li no. Dhau li no kuv coj peb hla mus tom ntej no peb los mus txav Russian offensive in Kursk region fail. Nag hmo xov xwm tshaj tawm tuaj muaj ib tug nav qhauj uas tau nrog cov tub rog Ukraine nyob rau hauv Kursk region, nyob rau hauv sab teb chaws Russia. Ok, ces nag hmo xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias raws li lawv ntsuam xyuas xwb no mas nag hmo kuj muaj cov tub rog Russia uas nkag coob kawg npaj tuaj mus tua caum tua cov tub rog Ukraine nyob rau hauv Kursk region, lawv attempt to attack, lawv phab nyab nyam nkag tuaj mus tua cov tub rog Ukraine nyob rau hauv Kursk region, tab sis lawv tuaj ces lawv kuj yog tau raug tua thiab puas tsuaj loj kawg li no na. Lawv tau xa lawv cov tub rog uas lawv hu ua cov assault unit npaj tuaj mus tua, tab sis thaum lawv xa tuaj no ces lawv cov pab pawg uas nyob rau sab teb chaws Ukraine no lawv kuj tau xuas cov drone thiab xuas phom loj thiab lawv cov tub rog cuab cov hoob pob thiab ces ua rau lawv cov tsheb uas lawv xa tuaj ntawd tawg thiab puas tsuaj tas. Tias nag hmo indeed, nag hmo yog ib hnub uas tsaus ntuj kawg nkaus rau sab teb chaws Russia, vim rau qhov tias Russia xa lawv cov tub rog, lawv tuaj tsib lwm nkaus no, five to six wave no, tsib rau lwm no na. Lawv phab nyab nyam tuaj los mus tsoo kom nkag kom tau rau tom qhov teb chaws Ukraine qhov av lawv tuav, tab sis tib lub sij hawm lawv tsoo tuaj ntawd lawv tias muaj 10 unit, 10 pawg cov tub rog no nrog rau cov tsheb uas lawv caij tuaj, cov tsheb loj, cov tsheb tua rog lawv xa tuaj ntawd no ces nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no lawv muaj peev xwm los mus tua thiab lawv los mus cuab hoob pob cov tsheb no tawg thiab puas tsuaj tas. Ces nag hmo teb chaws Russia thiaj li tau tig, lawv cov tub rog thiaj li tau khiav tawm thiab tig rov qab rau lub caij tam sim no lawm no. Ces qhia nej paub tias qhov no yog ib qho uas tseem ceeb kawg rau lub caij nyob rau hauv sab teb chaws Russia cov tub rog phab nyab nyam tuaj tua, mas lawv kuj tseem tsis tau paub hais tias tam sim no at least no 18 of 29 unit were destroyed. Tam sim no nyob rau sab teb chaws Ukraine tshaj tawm tuaj tias lawv kuj tau los tham lais rau cov tub rog Russia no uas tau muaj txoj kev puas tsuaj uas hnyav no na rau nag hmo no. Ces qhia nej paub tias txawm li ntawd los xij, tam sim no kom nej nco ntsoov hais tias muaj txog ntawm 50 txhiab tus cov tub rog Russia thiab Kaus Lim qaum teb no lawv yuav tsis tso tseg, lawv yuav phab nyab nyam los mus retake, yuav los mus muab kom tau cov qhov ciam uas teb chaws Ukraine no mus txeeb tau nyob rau hauv sab teb chaws Russia. Ntxiv li ntawm no phooj ywg sawv daws, kuv coj peb mus tham ib tsab xov xwm ntxiv ua ntej peb mus break me me. Nyob rau sab teb chaws Hungary, lawv lub company ua tau lawv hu ua Phantom Drone na, lawv ua tau ib lub drone hu ua Phantom Drone nyob rau sab teb chaws Hungary, uas tam sim no lawv tias yog ib lub uas zoo tshaj plaws li lawm no na. Hais tias Hungary lawv lub company, Hungarian company hu ua dab tsi, UAViator no tau los mus pab kaj tawm tuaj hais tias lawv ua tau lub drone lawv hu ua Phantom Drone ntawm no yog ib lub drone uas zoo kawg nkaus. Tam sim no lub drone ntawm no kam muaj peev xwm ya tau mus deb txog li ntawm 6200 mile no, 6200 mile. Tsis tas li no xwb, lub drone ntawm no yog ib lub uas muaj peev xwm los mus thauj tau hnyav kawg li no na. Lub drone no peev xwm thauj tau li ntawm 1000 tawm no, muab hais los txog no yog lawv thauj tau 1323 pound cov uas mos txwv phom loj nrog rau thiab nws tseem ya tau ntawm 6200 mile thiab. Muab xam tag nrho ntawm cov mos txwv phom loj nws thauj thiab lub drone, ces lub drone no mas yuav hnyav txog li ntawm 2425 pound. Ces qhia pub rau nej sawv daws paub tias lub drone no muaj peev xwm ya tau siab txog li ntawm 19000 feet, 19685 feet, mus deb txog li ntawm 6200 mile. Ces txhais tau tias lub no yog ib lub uas heev kawg nkaus rau lub caij tam sim no. Tab sis kom nco ntsoov tias Meskas cov drone loj loj no, cov uas MQ-9 mas tseem heev tshaj no lawm ntau npaug na. Lub ntawm no mas yog lub drone xwb, lawv tsis muaj lub uas lawv tsav tau xwb, lawv nyuam qhuav ua tau tes nyob rau hauv sab teb chaws Hungary. Dhau li no ntawm Hungary lawm, kuv coj peb ho los mus tham rau lub caij tam sim no hais tias teb chaws Ukraine phooj ywg sawv daws, tam sim no lawv hais tias lawv cov tub rog tau los mus tua kiag nrog rau cov tub rog Kaus Lim lawm no na. Hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias tub rog Ukraine tau nrog cov tub rog Kaus Lim sib tua kiag lawm, engage lawm nyob rau hauv teb chaws Russia tom Kursk region lawm. Yog nej pom no cov duab, nej pom cov tub rog Kaus Lim qaum teb no, lawv yeej los mus nqa cov twj tua rog riam phom hnav ris tsho teb chaws Russia sau tus zis dawb dawb nyob rau ntawm no tib yam nkaus rau lub caij tam sim no. Tam sim no nyob rau sab teb chaws Ukraine no lawv muaj kham xaj kom lawv mus tua thiab thaij kom tau duab, muab kom tau pov thawj tim khawv. Hnub no nyob rau sab teb chaws Ukraine tshaj meej tawm tuaj hais tias ntawm 10 tawm txhiab tus cov tub rog Kaus Lim qaum teb tuaj mus koom nrog rau sab teb chaws Russia. Hnub no lawv tau los mus engage los mus sib tua kiag lawm no na, mas lawv kuj tseem tsis tau paub raws li DG 24 cov tub rog Kaus Lim qaum teb cov elite, cov elite txhais tau cov tub rog uas keej tshaj plaws nyob rau Kaus Lim qaum teb uas tau raug xa ntawm Kim Jong Un tuaj mus pab rau sab teb chaws Russia tam sim no lawv xa tuaj mus rau tom tshav rog lawm nrog rau cov tub rog Russia. Qhov ntawm no yog ib yam uas loj kawg nkaus tshwm sim nyob rau hauv sab teb chaws Russia thiab lawv mus pab Russia tuaj mus tua Ukraine nyob rau lub caij tam sim no. Tsis tas li no xwb, nyob rau sab teb chaws Ukraine cov tub rog lawv kuj tau los mus pab kaj tawm tuaj confirm hais tias tam sim no lawv cov tub rog Ukraine tau los mus nrog tub rog Kaus Lim qaum teb no sib tua lawm no na. Lub caij thaum uas lawv mus laj tas ven reconnaissance no nyob rau ntawm ib cheeb tsam ntawm Kursk region nyob rau hauv sab teb chaws Russia, lawv kuj tau los mus sib tua, lawv identify, lawv muaj peev xwm los mus qhia tau thiab tsom thiab thaij tau tias qhov no yog cov tub rog Kaus Lim qaum teb muaj tseeb lawm tiag no. Qhov no kuj yog ib qho tshwm sim rau lub caij tam sim no. Ntxiv ntawm no phooj ywg sawv, kuv coj peb los mus break me me, kuv coj peb los xaus cov xov xwm hmo no nyob rau hauv sab teb chaws Israel tam sim no tsov rog loj kawg li. Tab sis kuv muab cov xov xwm tsov rog no ib nyuag tso me ntsis nram qab peb ho los mus saib cov ntiaj teb hais tias muaj dab tsi tshwm sim thiab, rau qhov tias peb tham hais txog cov xov xwm tsov rog txhua hnub txhua hmo xwb ces nws yeej tsis xaus thiab tsuas muaj qhov txawv thiab qhov loj zuj zus tuaj xwb. Tib pliag no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws. Kuv tuaj kawm xam xaj nyob rau tim lub koom haum Hmoob Kab Lis Kev Cai. Tuaj kawm xam xaj no es kuj lom zem thiab os, kuj muaj ib co zoo ib yam yus tuaj kawm thiab na, ces kuj sib pab thiab ces kuj lom zem thiab mas. Thaum ntawd na kuv tsis tau txawj ntawv Amelikas thiab kuv ho tsis tau paub lawv qhov chaw no thiab ces nyuaj nyuaj rau kuv heev, kuv nyuaj nyuaj tias xyov leej twg yuav pab yus ua tau no yom. Tab sis tuaj ntawm no ces lawv yeej pab ua ntaub ntawv khiav ntaub ntawv dawb xwb thiab kuj ho muaj cov qhia los lawv kuj siab ntev qhia rau yus thiab, yus tsis txawj lus ces tuaj ntawm no ces nws pab yus ntau dua koj mus tom Amelikas. Neb sawv daws na kom tsij tuaj kawm es ua xam xaj na. Kuv coj peb mus rau sab Middle East, pib nyob rau hauv teb chaws Israel, tus Prime Minister tus nom nyob rau sab teb chaws Israel tshaj tawm tuaj hais tias raws li lawv txoj kev ntsuam xyuas nyob rau hauv teb chaws Iran, qhov Iran tau hawv hais tias lawv yuav tua Israel no es lawv pheej tsis tau tua no mas teb chaws Israel tias peb paub lawv zoo. Paub zoo li cas? Netanyahu hais tias lav thab npas nyob rau sab teb chaws Iran no lawv ntshai lawv cov tib neeg tshaj li lawv ntshai Israel. Vim rau qhov hais tias yog lawv ua yuam kev tib kauj ruam nyob rau hauv lawv lub teb chaws xwb no ces lawv cov lub teb chaws no lawv sawv rov qab los mus caum lawv cov nom los mus tswj txij xyoo 1979 los rau tam sim no, xws li Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei lawv pab pawg lav thab npas government no hais tias lawv yuav muaj txoj kev puas tsuaj. Yog li no lawm nws thiaj li hais tias kom peb nco ntsoov tias Khamenei lawv ntshai lawv cov tib neeg tshaj li ntshai teb chaws Israel rau lub caij tam sim no. Nws tias that's why they spend so much time and money trying to crush your hope and curb your dream. Yog vim li no tam sim no nyob rau sab teb chaws Iran no lawv thiaj phab nyab nyam siv lawv cov nyiaj thiab ib puas tsav yam uas ntau kawg kiag phab nyab nyam no los mus ua txoj kev los mus tawm tsam teb chaws Israel no phwj hais tias kom lawv nyob tau, vim rau qhov lawv cov tib neeg nyob rau hauv teb chaws Iran no tam sim no no lawv yuav tsis zam lawv cov nom tswv. I tell you this, don't let your dream die. Tam sim no hais rau nej sawv daws paub tias kom nej tsis txhob cia nej txoj kev npau suav tuag mus leej twg los xij nyob rau lub ntiaj teb no. Yog koj txoj kev npau suav li teb chaws Israel yog los mus ceev yus lub teb chaws, es teb chaws Iran thiab sab Middle East no cov teb chaws Arab ntawd lawv tseem yuav tsis kam lees teb chaws Israel hais tias yog ib lub teb chaws thwj toob tam kod mais los yog raws li tsab cai puag xyoo 1948, thaum lawv los mus ntxeev thiab los mus tsim tsa lawv lub teb chaws los rau tam sim no los xij. Tab sis yog lawv txoj kev npau suav yog los mus muaj teb chaws tswj teb chaws mus rau yav tom ntej, txhob cia teb chaws Iran yog tus los mus txiav txim rau nej sawv daws no. Qhov no kuj yog ib qho uas tseem ceeb. Tsis tas li no xwb, phooj ywg sawv daws, tshaj rau nej sawv daws paub tias tam sim no raws li nyob rau hauv xov xwm tshaj tawm tuaj xwb mas peb kuj tseem tsis tau hnov hais tias Iran yuav tua teb chaws Israel li cas no na. Txuas ntxiv ntawm ntej no, xov xwm tshaj tawm tuaj hnub no hais txog tsov rog nyob rau ntawm teb chaws Israel los mus cuam tshuam hais txog hauv Gaza thiab nyob rau hauv teb chaws Lebanon ntawm pab pawg Hezbollah. Hnub no xov xwm tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Israel tau los mus tua nyob rau hauv Gaza hnub no xwb tuag 46 leej cov pej xeem thiab lawv cov tub rog ua ke 24 xuab moos tas los no xwb lawv tau tua tuag yog 24 leej, nrog rau lawv los mus tua 11 lub qhov chaw uas lawv hu ua makeshift cafeteria, nrog rau 11 tug tau tuag nyob rau ntawm cov chaw uas lawv los mus rub tej vaj tej tsev nyob es lawv tab tom ua muab zaub muab mov los mus rau sawv daws noj. Teb chaws Israel lawv tshaj tawm tuaj hais tias qhov ntawm no yog ib qho lawv hu ua declare humanitarian zone, yog ib qho uas teb chaws Israel pab kaj hais tias qhov no yog ib qho chaw lawv yuav cia cov tib neeg mus nkaum no los mas raws li cov medic tau tshaj tawm tuaj. Nyob rau sab Lebanon ne, yav qaum teb pem xov xwm tshaj tawm tuaj teb chaws Israel xuas nyob hoom mus tua nyob ze rau nram qab lub nroog Beirut uas twb yog hauv plawv nroog, plawv teb chaws nyob rau Beirut no tuag 33 leej thiab. Ces hnub no muab hais nram Gaza tuag 46 leej, nyob pem qaum teb teb chaws uas Lebanon hauv qab nram Beirut na tuag 33 leej rau lub caij tam sim no. Xov xwm tshaj tawm tuaj teb chaws Israel txoj kev uas xuas nyob hoom mus tua lawv hu ua bombardment no, cov no kuj yog ib co uas tam sim no uas lawv tua lawv yeej tsis nres hlo li no na. Cov mos txwv phom loj no kuj yog xa ntawm sab teb chaws Amelikas no mus, qhov no kuj yog lawv kuj tau tshaj tawm tuaj li no. Teb chaws Lebanon tam sim no hais tias lawv no tau raug tua uas hnyav tshaj plaws nyob rau yav nram qab teb rau lub caij tam sim no. Qhov twg teb chaws Israel tau pib tua ces yeej yog hais tias ib tog zuj zus no yeej muaj kev puas tsuaj lwj tas mus li lawm cov vaj cov tsev ub no. Ces qhia pub rau nej sawv daws paub tias qhov no yog ib yam tshwm sim tam sim no nyob rau hauv tsov rog Israel los mus rau mus cuam tshuam rau pab pawg Gaza thiab cov Hezbollah nyob rau qab teb thiab qaum teb ntawm sab teb chaws Israel rau lub caij tam sim no. Txawm npaum li no los tam sim no xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias tsis hnov pab pawg Hamas los yog pab pawg Hezbollah no txaus siab uas yuav los mus tsa chij dawb es los yog yuav los mus nrog teb chaws Israel sib tham los mus xaus tsov rog hlo li ntag no. Ces cia seb qhov no tseem yuav mus ntev li cas rau tom ntej. Dhau li ntawm no phooj ywg sawv daws, why it's only limited aid get to the Palestinian. Tsab xov xwm no tshaj tawm tuaj tias yog vim li cas es teb chaws Israel thiaj li cia cov tsheb los cov khoom noj no tsawg tsawg tuaj nkag mus rau hauv Gaza xwb. Kuv muab rau nej coj los mus saib ntawm no. Ntawm no yog ntawm lub rooj vag uas nkag ntawm sab teb chaws Egypt no los mus rau hauv Gaza. Sab tom uas cov tsheb no tab tom yuav tawm sab tom no yog nyob rau hauv Gaza. Lub ciam teb ntawm ciam teb lub rooj vag no cov tsheb uas thauj khoom tuaj no, lawv no tuaj ib lub no lawv yuav tau los mus tshawb zoo, mas lawv tshawb ntev tshawb ntau tshawb ntau laj ntau lwm ces ib hnub twg no mas lawv twb tuaj tsis txog raws li lub siab xav. Mas vim rau qhov hais tias cov tib neeg no lawv hais tias Israel hais tias qhov no tsis yog cov zaub mov noj no, tsis yog qhov tsis txaus noj no, tsis yog tim teb chaws Israel tsis pub lawv xa cov uas tsheb no ntau tuaj, tab sis tim cov UN, tim cov tib neeg uas los mus ua hauj lwm humanitarian worker uas lawv tsis los mus xyuas zoo. Thaum uas cov tsheb no thauj tuaj twb tsis tau txog, cov tib neeg no twb los mus tav kev tsis pub cov tsheb no mus, ces cov niag laib no tuaj los mus muab lawv sib txeeb tas, ces lawv tsis muaj pab tsis muaj pawg tsis muaj kov lab biaj hais tias yus cov tib neeg coob npaum no cia xa tuaj mus txog tso, es kom muaj los mus teeb cov ua pab ua pawg li thaum peb nyob rau hauv yeej tawg rog es yuav tsum muaj huam nab khej, huam nab khub, huam nab a khas los mus rau cov no los mus pab es yog tias cov khoom no tuaj mus no los kom sib faib koj pab kuv pawg, cov tsheb no mus rau qhov no, cov no qhov no, lawv tsis muaj qhov no. Israel tsis yog tim peb na, qhov lawv tuag tshaib no yog lawv xa mus twb tsis tau txog, laib twb muab nqa tas mus lawm ces cov niag me nyuam yaus poj niam me nyuam no tsis tau noj tsis tau haus, ib hnub twb dhau ib hnub mas twb zoo li qub xwb lauj. Lawv hais mas tsis muaj ib zaug hais tias yuav xa mus txog es yuav muaj cov UN cov humanitarian worker los yog cov no yuav los mus pab, es tab txawm koj pov xuas kaus pov mus txog mus poob qhov twg laib khaws qhov ntawd lawm li no ces tam sim no Israel tias tsis yog tim peb na. Qhov no kom sawv daws yuav tsum to taub zoo tej yam zoo li no no tsis yog tim teb chaws Israel thiab no na. Mas qhov no kuv muab tham rau nej sawv daws paub li no. Nyob rau hauv tsev dawb no lawv muab 30 hnub rau Israel kom Israel cia li los mus tso cai thiab los mus pab hais txog txoj kev uas cia cov truck no thauj cov zaub mov noj nkag tuaj mus rau hauv teb mus rau hauv Gaza muab 30 hnub. Israel tias peb ua tau los mas. Ok, tab sis peb yuav tsum tau xyuas ua ntej tshaj plaws uas tsis pub cov tsheb no thauj twj tua rog riam phom tuaj. Qhov ob tuaj no, tsis yog tim peb ntawm 2.1 lab tus tib neeg cov Palestinian nyob rau hauv no, cov group no lawv iab liam hais tias tej khoom no uas lawv xa tuaj li kuv hais rau nej sawv daws no phooj ywg sawv daws no raug nyiag, vim rau qhov tias lawv tsis muaj cov security, cov expert, cov uas yuav los mus pab xyuas qhov no. Ces qhia rau nej sawv daws paub hais tias qhov no kuj yog ib qho uas txom nyem rau lub caij tam sim no uas lawv tab tom raug txoj kev txom nyem uas loj kawg li rau lub caij no nyob rau hauv Gaza na. Es hnub no phooj ywg sawv daws ces kuv coj peb muab cov xov xwm coj los tham li no tseg li no lawm xwb, es qhia pub rau nej sawv daws paub tias li cas los xij lub caij tam sim no kev tsov rog nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas loj loj tshaj plaws nej niaj hmo los mloog kuv tham es ib hnub no txawv lawm ib yam, ces yuav yog nyob rau sab teb chaws Israel no tua ob ntsug tsov rog tam sim no nyob rau hauv qab teb yog hauv Gaza, nyob rau qaum teb teb chaws Lebanon los mus caum tua pab pawg Hezbollah. Tam sim no teb chaws Israel nthuav mus rau tom uas teb chaws Syria, tsis tas li no xwb kis los mus rau sab teb chaws Iran, nyob rau sab teb chaws uas Ukraine ntsug tsov rog uas loj tshaj plaws ua ntej ntawd yog Russia cia li tuaj tua nyob rau hauv Ukraine. Tam sim no ntsug tsov rog no kis mus rau Kaus Lim qaum teb. Yog li no lawm ne muaj dab tsi tom ntej no tsis muaj leej twg paub. Donald Trump tau raug xaiv los ua nom rau lub caij tam sim no Donald Trump cov lus hais kub thiab ntaiv thiab tawv. Tsis tas li no xwb, hais tias qhov no kuj yog muaj ib txoj kev cia siab rau sab teb chaws Russia thiab teb chaws Ukraine qhov tias Donald Trump yuav rub ob lub teb chaws no los mus nres ntsug tsov rog, tab sis ua puas tau? Yog ua lawm los mus rub ob tug los no, nws puas muaj qhov nkawd yuav los sib hais haum es los mus nres ntsug tsov rog nyob rau sab Europe? Qhov no yog ib qho peb yuav taug saib mus rau yav tom ntej. Hnub no thov muab lub sij hawm no coj los mus shout out rau ib tug niam tsev nyob rau ntawm no na, tus niam tsev no hu ua Maiv Thoj no. Yog tias nej leej twg tseem tsis tau mus ntsib Maiv Thoj, hais txog no nws lub khw na, nws lub khw ok, no nws muag nyob rau, nws muag cov ris tsho fashion nyob rau sab pem uas Minnesota phooj ywg sawv daws. Nws kuj yog los mus pab nej cov uas yuav ris tsho mus ua ib yam nej ua tshoob ua kos wedding dress tej no, nws kuj kho nej tej ris tej tsho, tsho loj tsho me. Tsis tas li no xwb, nws xaws nej tej nyuag zipper, tej nyuag ub nyuag no tib ntxiag no na. Lawv kuj qhib Monday txog Friday 9 moos sawv ntxov txog 6 moos yav tsaus ntuj, hnub Saturday yog 9 moos sawv ntxov txog 4 moos thiab. Nej muaj peev xwm hu tau ntawm 763-760-1904 nyob rau ntawm Blaine Minnesota Fashion dot Alteration, qhov no yog uas lawv tus Gmail, @gmail.com. Yog tias nej yuav mus ntsib kuj nyob rau ntawm 12072 Ellis Street, North East Unit 12072 nyob rau Blaine, Minnesota. Qhov no kuj yog ib qho shout out pub rau tus niam tsev no tab tom los ua lag luam nyob rau sab teb chaws Amelikas, nyob rau sab Minnesota na. Es hnub no muab lub sij hawm no coj los tham li no tso tseg rau nej sawv daws lawm xwb. Peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaus es nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Ib tug niam tsev ntawm no lub npe hu ua Me Hawj, nws muaj ib thaj teb muaj 3 acre cog paj nyob rau sab Portland, Oregon xav muab muag. Nws hais tias nws thiab nws tus txiv nkawd twb tau ua li 30 xyoo no muag kuj tau nqe. Tam sim no nws muaj cov paj uas zoo nkauj daim teb muaj 3 acre, nws yuav muag 20 txhiab dollar. Yog koj tab tom yog ib tug neeg xav mus ua teb ua paj muag nyob rau sab Portland, Oregon tau nqe heev, nws txaus siab yuav muab 100 tsav yam nyob rau hauv daim teb uas nws muaj yam nws muab tau rau koj tag nrho. Koj cia li khaws nkaus mus cog cov paj cia los mus tu, ces muag lawm xwb, koj tsis tau los mus khwv ua dab tsi, tsuas yog tu koj cov paj mus rau yav tom ntej. Daim teb no yog ib daim teb uas koj xaub xwb na, hu rau Me ntawm 971-424-2218. Zoo siab peb tau los sib paub hnub no, ua ntej koj mus pab subscribe rau kuv channel, ua tsaug ntau.